Kardom Karbi Anglong. Pini do ke alo. Nanam chethang chong cheparang abangphu mate acting theknei actor alangli men ke Bikha Mahajon mate alangli men binong ke Dilip Bey. Alangliphan puthot akimi lun karjan along chepajan ilitum thek-ik longpo. Alun karjan men ke lalo Maching Animsopi. Labangso lun karjan along chepajan abangpi lake nonam chethang klong mate arje kemenei actress alangli men ke Sami Mirmili Hansepi. Lapen labangso lun karjan along chepajan abangphu amen ke lalo Jirsong Taro. Alanglitum si labangso lun karjan along ke chepajan-ik atum lo. Lapen ilitum kepangnek theknei mate chepajan theknei abangphu alangli men ke Bikha Mahajon mate alangli men binong ke Dilip Bey. Alangliphan sitame ilitum labangso lun karjan along alangli chepajan thek-ik longji. Maching Animsopi labangso lunjir aphan kelun-ik abangphu amen ke lalo Robinson Kro. Nangtum labangso lun karjan mate video album nangtum lang-ikji pulote official Robinson Kro YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethang klong a video mate actor actress video lang-ik verite nangtum handshake channel official aphan subscribe-iknon.